Jiex baengh orn jiex aan oc, mienh muoz-doic, laengz zingh buatc meih mbuo zanc se buatc mienh daaih ndiev nzoih deix dien nyei, mv baac maaih deix mv gaengh maaih ziangh hoc, mv gaengh maaih doic daaih nqaang se tov zuiz. Mv baac tov Ziouv ziux goux bun mbuo duqv baengh orn nyei. Maaih hnoi maaih zanc nzuonx daaih lorz taux ninh mbuo oc. Ziouv, zanc ih hnoi se yie jaax coc duqv ziangh hoc faaux daaih mv gaengh nangc lauh, mv baac se laengz zingh, laengz zingh domh nauz bun yie ziangh hoc faaux daaih tangx deix dien Ging-Sou bun mbuo yietc zungv tengx jienv muangx. Yie mbuo lauh lauh faaux nzunc nyei mienh naaiv haiz nzauh heix nyei weic zuqc mbenc duqv ndongc haaix longx, mv baac nziex hnangv jaax gorngv daaih mv haih tengx ndongc haaix dauh nor, mv baac yie se ndongc haaix yaac longc hnyouv mbenc nyei, mbenc faaux daaih mangc gaax yietc baeqv dauh mienh tengx duqv dauh yaac se longx, laengz zingh oc. Laengz zingh liuz ih hnoi mbuo mangc gaax. Mbuo hnoi wuov norm leiz-baaix coc jiex daaih mbuo haiz wuov domh nauz, fin-saeng domh nauz gorngv taux maiv bun mbuo nyei wuov nzuonx nqaang nyei jauv-sic, mbuo nyei loz-hnoi nzuonx nqaang nyei jauv-sic dorh daaih dangv zuqc bun mbuo mv haih yiem, mv haih nyanc. Ih hnoi fai njang hnoi oc, mbuo mv haih bun mbuo jauv daaih jauv-louc daaih torngv zuqc mbuo. Ih hnoi mbuo mangc taux se gorngv deix leiz mv go nyei mv baac dorh jienv naaic zanc naaic the same subject gan jienv naaic mingh oc. Ih hnoi mbuo nyei, mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei waac leiz mangc gaax gorngv nor, gorngv ih hnoi mbuo zuqc mangc gaax, focus on how we live at the moment, for life is short and fragile. Gorngv mbuo mangc gaax ih hnoi, mbuo mangc jienv yiem ih hnoi, nyanc ih hnoi, nyanc hopv ih hnoi, weic zuqc mbuo nyei maengc nangv, mbuo nyei maengc hei oc, mv haih duqv. Mv zeiz gorngv not only to imply that one should live carelessly, mv zeiz gorngv bun mbuo gengh haiz, o, mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic liuz mbuo zoux sic mv gunv haaix nyungc, mv gunv hlo, mv gunv namx, mv gunv faix haaix nyungc, mbuo la'guaih hnangv naaiv. Mv zeiz hnangv naaic oc. Ninh gorngv, and without care for the future, mv zeiz gorngv mbuo mv dungx hnamv taux wuov ndaangc, mbuo hnamv nyei nzuonx nqaang, nqa'haav nqaang nyei sic oc. But to live without carrying past burdens and weighted down by uncertainty of tomorrow. Mv baac mbuo yiem naaic mbuo mv zuqc gorngv dorh mbuo nyei nzuonx nqaang nyei jauv-sic daaih daaih bun mbuo nyiex jienv mv haih la'kuqv, bun mbuo gengh haiz mv haih banh zeic daaih mv haih mingh wuov ndaangc oc. Hnangv nor, live today as you were intended by God. Ih hnoi mbuo yiem nyanc, yiem nyanc hopv se hnangv wuov Tin-Hungh zeix mbuo daaih nor. Se mbuo mangc wuov ih zanc hnangv haaix Tin-Hungh zeix bun mbuo daaih, mbuo mangc ndau ih zanc, Ecclesiastes 8:15, mbuo mangc naaic, mbuo gorngv seix zaangc nyei Ging-Sou 8 zaang 15 yiemc ninh gorngv, Yie ziouc heuc mienh njien-youh orn-lorqc weic zuqc yiem naaiv seix zaangc maiv maaih haaix nyungc gauh longx mienh duqv nyanc duqv hopv bun ganh a'hneiv orn-lorqc. Maiv dauh, maiv haaix nyungc gauh longx jiex mbuo duqv nyanc duqv hopv hnangv naaic. Janx nyei waac naaiv gorngv, Janx Meigaa naaiv gorngv to live, naaiv mbuo mienh naaiv gorngv maaih nyanc maaih hopv, naaiv mbuo zuqc nyanc naaiv zuqc hopv nyei se daaih haih duqv yiem oc. Maaih i buo joux waac hnangv nor gorngv, Janx nyei waac hnangv nor. Weic zuqc Tin-Hungh bun mienh yiem seix zaangc ziangh nyei hnoi-nyieqc laauh luic nyei ziangh hoc maaih naaiv deix njien-youh nyei jauv caux jienv. Tin-Hungh oix mbuo baengh orn nyei, dunh yunh nyei yiem nyanc hopv. Mv baac mbuo gorngv haaix zanc yaac dorh mbuo loz-hnoi nyei jauv daaih jangx jienv, mbuo mv haih mingh wuov ndaangc, mv haih yiem ih hnoi nyanc hnoi nyanc mv jiex, hopv wuom yaac hopv mv jiex, mv zeiz hnangv naaic oc. Fih hnangv nyei hnangv nor, mbuo fu'jueiv naaic mbuo haaix zanc buatc ninh ndau, mbuo fu'jueiv mbuo mbi auv-nqox, muoz-doic haaix zanc buatc ndau soux-soux nyei, haaix zanc yaac buatc mv a'hneiv yaac haaix zanc yaac butv baengc jiex ziangh dieh nor mbuo a'hneiv nyei fai mbuo mv a'hneiv oc. Mbuo buatc mbuo haaix zanc yaac buatc ninh oix mienh njang nyei, haaix zanc yaac buatc jatv jienv ziangh diuh mbuo za'gengh longx hnyouv. Mbuo haaix zanc maaih diqv naaiv nyungc daaih kuonx jienv mbuo hnyouv, mbuo mienh haih njang mv haih njang oc. Tin-Hungh mv oix mbuo hnangv nor. Mbuo yaac weic zuqc hnangv nor, mbuo maiv maaih njang, maiv benx mienh nyei, benx mueic nyei, haaix zanc yaac mbuo maiv haih hnamv taux nqa'haav nqaang nyei jauv, mbuo maiv haih. Hnangv naaic, gorngv taux naaiv yie tov zuqc yie gorngv diuc gouv nangh nangv nyei. Maaih hnoi maaih dauh wuov fin-saeng yiem wuov domh mienh nyei hungh hienh oc, wuov domh mienh nyei horqc dorngh. Ninh nanv nanv wuov jorngv, nanv jorngv fai nanv zaanv wuom daaih faaux faaux njiec njiec nyei, hnangv nor faaux faaux njiec njiec nyei oc. Waac yaac mv gorngv aqv, faaux faaux njiec njiec. Ninh mangc jienv ninh horqc saeng naaic gaax, meih mbuo cai gaax mv zaanv wuom naaiv ndongc haaix ndiev. Maaih deix gorngv 1 ounce fai 1 ounce naaic ndongc ndau wuov, Janx-Taiv waac se ประมาณ 226, 230 gram deix dorngx oc. Maaih deix yaac gorngv 16 ounce, maaih deix yaac gorngv naaic buangv mv hiuv duqv ndongc haaix ndiev. Naaiv ninh gorngv, ih zanc daaih fin-saeng gorngv, ih zanc mv zaanv wuom naaiv, hniev hniev naaic maiv สำคัญ, hniev ndongc haaix. Yie bouh jienv yietc norm i norm นาที, bouh duqv nyei mv ndongc haaix hniev. Yie bouh taux yietc norm mong mv bun guangc yietc dangh, yie bouh mun deix dien aqv. Mv nzunc haaix zanc yie jangx jienv, bouh mun jienv haaix zanc buoz haih ciou nyei nor. Gorngv yie bouh jienv yietc hnoi, bouh jienv yietc hnoi ninh yie buoz zungv haaix zanc haih bouh mv duqv haih ndutv nyei nor, haih daic. Janx gorngv, mbuo mienh waac mbuo buoz daic nor, janx gorngv paralyze, Janx-Meigaa waac paralyze. Mbuo zuqc bungx guangc, ih zanc naaic jorngv wuom mbuo se haih yiem oc. Mbuo hnangv nor, yiem naaiv baamh gen nyei jauv-louc mbuo dorh loz-hnoi nyei jauv daaih, aav zanc hnamv jienv ziangh diuh, meih hnamv yietc norm นาที, meih la'kuqv baeqv nyungc, hnamv yietc norm ziangh hoc, haaix zanc daaih nzamc jienv ziangh diuh yietc norm ziangh hoc hnangv nor, kuonx jienv hnyouv mv haih yiem loih hnaangx, zungv haih nyanc benx hmien benx mueic nyei oc. Meih dorh daaih hnamv yietc hnoi hnangv nor, dorh daaih hnamv yietc hnoi nor meih mv bungx guangc, meih gengh mv haih yiem lomh nzunc naaic. Nyanc yaac mv haih nyanc, bueix yaac mv haih bueix hnangv nor. Ih zanc deix jauv, ih zanc gorngv, ih zanc zaanv wuom naaic, meih dorh jienv ziangh hnoi naaic gaax zengv hniev nyei oc, bouh mv duqv, bouh jienv ndongc haaix. M'jorngv wuom naaic ndongc haaix hniev, m'jorngv wuom naaic hniev hnangv loz nor, dongh wuov norm jorngv, dongh wuov deix wuom. Gorngv mbuo hnamv ndongc haaix lauh ninh ndongc haaix hniev, hnamv jaa lauh jaa hniev hnangv nor. Mbuo nyei nzuonx nqaang nyei jauv-louc nor, mbuo hnamv ndongc naaic lauh naaic ninh benx nor, mbuo zuqc guangc, jaav Tin-Hungh gorngv zuqc guangc. Hnangv naaic ninh gorngv, mbuo mangc naaic Ging-Sou ninh gorngv taux, ih hnoi mbuo mangc taux, your past burdens are too heavy. Meih nyei nzuonx nqaang nyei jauv hniev jiex ndaangc, mbuo mv haih nyiemc duqv. It's pointless to hold grudges and anger. Meih mbuo maiv dungx qiex jiez maah! Qiex jiez bun daaih ndau mienh zoux doqc tengx bun meih, mienh dorh ndau nzuqc dorn daaih yietv baav zuqc meih, meih aengx longc nzuqc ndaauv mingh nzopv mienh naaic, haaix zeiz oc? Haaix zanc hnamv jienv daav jienv za'eix dorh nzuqc ndaauv mingh nzopv mienh maiv benx naaic. Haaix zanc ninh jangx jienv daaih, maiv haaix zanc la'kuqv siou jienv nzuqc ndaauv, yie mbuo mv haih zoux nyungc jauv. Over the past when life is too short, mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc ninh nangv, nangv gorngv taux nangv nyei jauv mbuo jangx zuqc, mv norm อาทิตย์ fai maaih i ziex dauh mienh muoz-doic nzuonx seix daaih, yie mbuo maaih dauh fun yie mbuo zungv gauh lunx deix dien yiem mbeix. Mv maaih ziangh hoc duqv buangh gorngv ninh, ninh mbuo mbiauz henv nyei mienh aqv. Gorngv ninh maaih hnoi ninh mbuo gorngv, meih caux yie mingh mbatc mbuo se maaih ninh dorh mingh nor, mv maaih ziangh hoc caux ninh, ninh za'naaic mingh mbuo mbiauz wuom, dorh wuom daic hnangv nor, mbuo buatc hnangv nor maengc nangv, maengc ziangh hoc jiu ba'laqc nangv, mv maaih ziangh hoc haih kuv fiqv nyei, kuv fiqv mv duqv caux ninh gorngv waac, mv duqv kuv fiqv duqv caux ninh jiu tong hnangv nor. Mbuo buatc maengc, maengc nyei jauv ba'laqc siepv haic, haih zoux duqv nyungc. Whether it's your decision, meih zoux dorngc fai, meih yaac mv dungx jangx taux mienh zoux dorngc bun meih fai, meih yaac zuqc guangc hnangv nor. Whether it's your bad decisions or someone else's, let them go and you'll feel more at peace with your life. Hnangv nor, meih mv dungx bouh m'jorngh wuom, bouh jienv ziangh hnoi yaac hopv hopv meih daaih daaih hnangv nor bouh jienv hnangv nor, yie gorngv daic zuqc bungx guangc, bungx guangc mbuo zuqc daaih haih hnamv. Gengh mbuo mangc naaiv wuov, what is going on? I'm sorry. Oh, okay. Tov zuiz. Mbuo mangc naaiv Ging-Sou oc, Fi^lipv^poi Sou wuov, 3 zaang 13 mingh lorz 14 yiemc ninh gorngv, Gorx-youz aac, yie maiv zeiz funx yie zorqv duqv mi'aqv. Zanc naaiv Baulo gorngv, yie kungx zoux nduqc nyungc hnangv, Jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv. Longc qaqv bungx jienv wuov ndaangc mingh hnangv. Baeng zaqc tiux taux zorqv duqv zingh nyeic nyei dorngx, se dongh Tin-Hungh heuc yie kaux Giduc Yesu mingh yiem gu'nguaaic duqv nyei zingh nyeic wuov dauh. Ninh gorngv jiex daaih nyei sic. Ninh gorngv dongh wuov loz-hnoi mbuo la'nyauv nyei sic, loz-hnoi mbuo mienh hoic mbuo, loz-hnoi mbuo zoux doqc bun mienh mbuo la'kuqv, mbuo zuqc guangc nzengc mbuo jauv, mbuo cingx daaih haiz mingh wuov ndaangc. Ninh gorngv taux nzuonx nqaang nyei sic yie la'kuqv nzengc. Aengx caux ninh gorngv, not dwelling on the past relationship, memories, failures. Mbuo nzuonx nqaang dongh mbuo zoux mv jiex nyei, mbuo yaac guangc gorx, mbuo manc zoux longx jienv mingh. Temptation, nzuonx nqaang mbuo seix hnyouv nyei sic mbuo yaac oix zuqc bungx nqoi. Or anything that might distract from a single-minded focus on the upward call of God. Okay, mbuo taux haaix nyungc dongh torngv zuqc mbuo, mbuo mv haih mangc jienv wuov Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo, bun mbuo mingh, mbuo zuqc guangc nyei jauv. La'kuqv, la'kuqv se, la'kuqv naaic za'gengh bungx ndutv aqv, bungx nqoi oc. Janx nyei waac gorngv dismiss, dismiss from the mind or paying no attention. Mbuo zuqc gengh guangc nzengc, hnangv jangx bungx ndortv mingh, laengz mv jangx taux aqv. Mbuo haaix zanc nyei jangx jienv, haaix zanc nyei nzamc nyei ziangh diuh naaic maiv zeiz, maiv zeiz la'kuqv. Hnangv nor mbuo jangx jienv nyei, or dwelling on something that might distract you from the winning the race. Mbuo mingh tiux ndau, duqv ndau mingh sengx nyei jauv, mbuo tiux mbuo hnangv nor, mbuo longc guinh nqaang mangc nqa'haav nqaang fai mbuo mangc oc, mbuo tiux nyei jauv mbuo gengh mangc jienv ndaangc hnangv. Mbuo longc guinh nqaang naaic, guinh nqaang naaic mangc daaih meih zungv haih ndorpc nyei oc. Mv dungx mangc nzuonx nqaang, zuqc mangc jienv ndaangc, mbuo haih tiux duqv hingh. Gorngv daaih zinh ndaangc mbuo mingh doqc sou ziangh hoc tiux wuov high school naaic gengh, gengh tiux gengh mv guinh nqaang oc, mbuo guinh nqaang naaic gengh haih ndorpc nyei, mbuo gengh zuqc mangc zaqc wuov nungc qaqv tiux hnangv nor, mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux hnangv nor haih hingh oc. Mbuo guinh nqaang mv haih hingh, mv dungx mangc nzuonx nqaang nyei jauv. Tov zuqc maaih diqv dien wuov maaih diuh gouv mbuo mangc naaic se da'yietv nyungc, da'yietv joux waac, da'nyeic joux waac se gorngv taux mbuo zuqc mangc jienv ih hnoi nyei jauv, ih hnoi nyei yiem. Dongh haaix nyungc mbuo maaih maengc ziangh jienv mbuo haiz hnamv nyei, mv maaih baengc, mv maaih haaix nyungc, mbuo mangc jienv ih hnoi, mv dungx nzauh taux ziangh njang hnoi nyei sic oc. Njang hnoi maaih njang hnoi nyei nzauh, ih hnoi maaih ih hnoi nyei nzauh hnangv nor. Tov zuqc gorngv maaih diqv dien gouv, maaih diqv dien wuov story bun mbuo muangx. Gorngv fih hnangv nyei yiem se daaih yiem naaic hungh hienh oc, maaih dauh, maaih deix horqc saeng naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi naaiv ninh mbuo fin-saeng mbuox ninh mbuo, ninh mbuo maaih wuov sorpc nyei jauv. Ninh naaiv fin-saeng mingh taux ndaangc naaic zorqv zeiv maaih haaix nyungc คำถาม daaih zorqv fiev daaih liuz, mbienv nyei zeiv daaih dorngx jiex dauh yietc dauh horqc saeng nyei donv zueiz oc. Horqc saeng mingh taux aqv, koi naaic zeiv daaih, haaix dauh yaac koi naaic zeiv daaih buatc, mv maaih haaix nyungc ga'naaiv คำถาม, mv maaih haaix nyungc waac naaic nyei waac, maaih yietc norm diemv maiv jieqv nyei yiem jienv mbu'ndongx zeiv naaic. Ninh mbuo deix horqc saeng hnamv maiv mengh baeqc, naaic za'gengh ga'naaiv maaih nduqc norm diemv naaic waac yaac mv naaic. Ninh gorngv, zanc daaih fin-saeng mbuox ninh mbuo gorngv, meih mbuo fiev mangc gaax meih mbuo buatc haaix nyungc, meih mbuo fiev. Ninh mbuo horqc saeng haaix dauh yaac nzauh lomh nzunc naaiv, nzauh gorngv haaix nyungc, haaix dauh yaac kungx mangc jienv diemv, maiv jieqv diemv naaic fiev hnangv, fiev gorngv gouv weic maaih haaix nyungc a'leiz m'kuaaiv ih zanc norm diemv mangc jienv norm mbu'ndongx m'kuaaiv zeiv naaic. Haaix dauh yaac gorngv ziex nyungc, maiv haaix dauh buatc. Norm ziangh hoc nor maiv haaix dauh buatc gorngv, haaix dauh yaac kungx mangc jienv ih zanc norm ga'naaiv maiv jieqv lorngx jienv naaic baav jienv naaic. Maiv haaix dauh buatc yaac kuaaiv zeiv jangx mv jangx mbuo baeqc nyei, maiv haaix dauh buatc kuaaiv zeiv, mv gorngv taux kuaaiv zeiv mbuo baeqc nyei oc. Kungx mangc duqv wuov nyei ga'naaiv baav nyei m'zing wuov hnangv. Gorngv hnangv nor, mbuo nyei, mbuo baamh mienh nyei maaih nyungc leiz hnangv nor, maiv deix nyei mbuo kungx mangc jienv naaic nduqc diuh naaic. Ih zanc norm wuov yietc norm pencil nyei baav jienv mbu'ndongx maiv jieqv naaic. Ziangh kuaaiv zeiv jangx jangx mbuo baeqc nyei mv buatc, kungx buatc naaic ga'naaiv maiv jieqv lorngx jienv naaic mbu'ndongx hnangv. Mbuo baamh gen, mbuo baamh mienh nyei maaih leiz maaih nyungc jauv kungx mangc jienv naaic. Kungx hnamv taux dongh ndau haaix nyungc la'nyauv mbuo, mbuo dongh naaic hnamv, mv buatc duqv wuov kuh yiem kuh nyanc nyei ga'nyiec mbuo baeqc nyei mv buatc, mbuo liemh maiv mangc. Mbuo zuqc mangc jienv, mbuo buatc haaix nyungc mbuo mangc, mangc jangv nyei, mv dungx mangc duqv wuov la'nyauv nyei sic diqv dien, mv dungx mangc hnangv nor. Ecclesiastes 3 zaang 1 gorngv, There is a time for everything and season for every activity under the sun. Mienh nyei waac se gorngv, let's see. Gorngv nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciou yiem lungh ndiev maanc sic, maaih dingc nyei ziangh hoc. Ih hnoi maaih ih hnoi nyei sic. Mbuo mangc kuaaiv zeiv, mbuo mangc kuaaiv zeiv, mv dungx kungx buatc ninh zanc diemv ga'naaiv maaih jienv aqv. Mbuo zuqc mangc buatc nzengc ziangh kuaaiv zeiv, mbuo baeqc mbuo sai hiuv duqv, hnangv kungx naaiv duqv diemv maaih ziex nyungc ga'naaiv mbuo sai haih yiem. Ok, kangv hnangv nyei, da'faam wuov joux waac naaiv, ziangh hoc naaiv, da'faam wuov joux waac gorngv taux be grateful and be content. Mv zeiz gorngv heuc mbuo gengh a'hneiv, gengh haaix zanc yaac a'hneiv jienv ziangh diuh bun mbuo, mbuo maaih nyei, maaih nyanc maaih hopv nyei. Mv baac Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, mbuo haih maaih maengc ziangh jienv, maaih qiex tauv jienv, mbuo duqv haaix nyungc maaih nyanc maaih hopv. Hnangv wuov norqc nor, norqc naaiv mv zuqc nzauh haaix nyungc nyei, mv zuqc nzauh taux njang hnoi, mv maaih lamz, mv maaih haaix nyungc naaiv, yaac maaih nyanc maaih hopv nyei. Wuov hnoi lorz wuov hnoi nyanc oc. Naaiv se gorngv daaih, naaiv se gorngv baeqc waac, gorngv daaih mbuo baamh mienh mv nangc hnangv naaic. Mbuo zuqc hnamv nyei, hnamv wuov ndaangc nyei, hnamv zuqc mbenc nyei. Mv baac mbuo maaih nyei mbuo zuqc hneiv. Mbuo mv maaih nyei mv zuqc mueiz jieqv hnangv naaic. It's easy to focus what you don't have, but don't forget to be content with the things you already have. Okay, reflect on how far you come and you realize that what you have gained is more than what you lost. Okay, naaiv zien nyei oc. Mbuo mv hnamv taux mbuo naaiv, yiem naaiv deix wuov mbuo maaih deix hnyangx-jeiv wuov deix yiem cuotv seix yiem dinh norm deic-bung ndongc taux, mbuo mv hiuv duqv gorngv yiem dinh norm deic-bung ndongc haaix naanh oc. Mbuo za'gengh mbuo mv duqv nzuonx wuov dinh norm deic-bung nyei, mv baac mingh taux loz-hnoi mbuo zinh ndaangc mbuo yiem nyei dorngx naaic, naanh nyei oc. Butv zoih yaac gengh maaih butv zoih nyei mienh, nyanc hopv wuov deix yaac gengh maaih nyei. Mv baac nzengc wuov ndau ธรรมดา mienh gengh maaih naanh nyei. Mv baac mbuo taux naaiv nyei maaih biauv yiem, maaih dorngx yiem, maaih nyanc maaih hopv. Mbuo haaix zanc yaac haiz mv buangv hnyouv, haaix nyungc zoux yaac zoux mv cuotv nor, haiz jiex jiex zinh ziangh diuh oc, weic zuqc maiv lamh longc nor. Mv zeiz hnangv naaic oc. Mbuo dauh dauh mienh maaih lamh longc nyei. Tin-Hungh ceix fuqv ceix loc zoux bun meih maaih maengc ziangh jienv meih, meih maaih nyei Tin-Hungh nyei mbenc daaih nyei ga'naaiv, meih yietc dauh mienh maaih yietc dauh mienh nyei leiz hnangv nor, mbuo cingx daaih haih duqv baengh orn oc. Hnangv naaic, mbuo mv dungx gorngv kungx haaix zanc kungx mangc jienv dongh ndau mbuo mv maaih nyei mbuo qiex jiez nor, mv zeiz. Mbuo mangc jienv, mv dungx mueic jieqv gorngv mbuo mv haih duqv nyei, mbuo dorh naaic nyauv. Be grateful and be content. Mbuo mangc naaiv Fi^lipv^poi Sou, maaih yiemc mbuo ziangx Fi^lipv^poi Sou wuov, 4 zaang 11 mingh lorz taux 13. I have learned to be content whatever the circumstance. Yie yaac maiv zeiz hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc yie qiemx zuqc haaix nyungc. Yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv maiv gunv maaih camv fai zoqc, yie buangv hnyouv aqv. 12. Yie hiuv duqv buangh dangx douc nyei ziangh hoc, yaac hiuv duqv buangh maaih mbienc nyei ziangh hoc. Yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv haaix zanc yiem haaix ndau duqv nyanc beuv fai hnyouv sie jienv yiem, maaih nzengc fai maiv gaux longc, yie buangv hnyouv aqv. 13, Giduc bun yie maaih qaqv nyungc-nyungc, yie ziouc zoux duqv. Hnangv naaic, mbuo buangv hnyouv, mv duqv dorh loz-hnoi ga'naaiv daaih. Hnangv naaic mbuo se haih maaih qaqv oc. Maaih dauh jiex ong ninh gorngv taux mbuo hiuv duqv Mark Twain, ninh gorngv, Yie naaiv seix zaangc yie hiuv duqv la'nyauv nyei sic camv jiex ndaangc, haaix nyungc yaac duqv buangh jiex. Mv baac gorngv zien-zien la'nyauv nyei sic yie duqv buatc naaic, yie buangh duqv i ziex nzunc hnangv. Hnangv nor se mbuo mienh waac, mienh waac mv nangc benx, Janx nyei waac gorngv, I have known trouble throughout my life, but rarely ever happen. Mbuo haaix zanc kungx hnamv daaih gorngv mbuo maaih ปัญหา camv, haaix zanc yaac maaih nyungc ziex nyungc ga'naaiv kuonx jienv hnyouv ziangh diuh. Haaix zanc yaac haaix zanc maaih jienv ปัญหา ziangh diuh, haaix zanc maaih la'nyauv nyei sic ziangh diuh nor, mv baac zien-zien taux nyauv ziangh hoc maaih nyungc. Ninh gorngv ninh mv duqv buangh, buangh i ziex nzunc hnangv. Hnangv nor, mbuo baamh mienh nyei leiz mbuo zuqc bungx nqoi, mbuo se haih yiem bungx nqoi buoqv, mv dungx dorh loz-hnoi nyei ga'naaiv nyiex jienv hnangv zaanv mbuo nor, mbuo bouh jienv ninh hniev jiex ndaangc, mbuo zuqc guangc, mbuo zuqc daaih haih mingh wuov ndaangc. Aengx maaih yiemc ninh mbuo ziangx oc. Naaiv se gorngv taux wuov mbuo haaix nyungc mbuo maaih nyanc maaih hopv. Gorngv daaih mbuo haaix jaax mv maaih nor, mv baac Tin-Hungh daaih bun mbuo, ninh bun mbuo duqv nyei gaux bun mbuo haih nyanc, mbuo mv haih ngorc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou wuov 12 zaang da'juov lorz da'ziepc mbuo ziangx. But he said to me, My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all the more gladly about my weaknesses, so that Christ's power may rest upon me. Okay. That is why, for Christ's sake, I delight in weaknesses, in insults, in hardships, in persecutions, in difficulties. For when I am weak, I am strong. Okay. Ninh gorngv, mv baac Ziouv dau yie, meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv, weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie nyei qaqv se gaux henv jiex. Hnangv naaiv yie hneiv bungx waac-maux gorngv yie mau nyei dorngx weic duqv Giduc nyei qaqv nziex jienv yie. Yie ziouc weic Giduc buangv hnyouv diev mau, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc kouv naanc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc heiv sic, weic zuqc yie haaix zanc mau, wuov zanc yie ziouc henv aqv. Mv dungx gorngv haaix jaax mbuo mv maaih, mbuo zoux mv duqv taux nyungc, mbuo yaac qiex jiez fai yaac nyaiv fai, mbuo dorh Tin-Hungh nyei qaqv daaih nziex jienv mbuo ziangh diuh weic naaic, dongh mbuo mau nyei ziangh hoc Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mbuo cingx haih henv jienv mingh. Ok, maaih, se laengz zingh maaih i buo joux wuov zuqc nor waac gorngv, Live your moments free of your past burdens. Meih mbuo nyanc hopv, yiem nyanc hopv nyei hnoi, maiv dungx dorh loz jiex daaih nyei la'nyauv sic daaih zaax jienv bun mbuo, weigh you down. Don't be anxious of tomorrow. Maiv dungx nzauh taux njang hnoi nyei sic. Njang hnoi maaih njang hnoi nyei sic. Mbuo mangc haaix nyungc mbuo buatc yiem wuov ndaangc, mbuo mangc jienv dongh norm ziangh hoc mbuo buatc naaic, mv dungx gorngv hnangv jaax gorngv, mv dungx mangc jienv naaiv ga'naaiv maiv jieqv. Kungx naaic daaih mbuo kungx mangc naaic mv buatc deix nyungc. Be grateful what you have. Mbuo laengz zingh dongh mbuo Tin-Hungh ceix fuqv ceix muoc bun jienv mbuo, mbuo duqv haaix nyungc mbuo a'hneiv nyei, buangv hnyouv buangv eix nyei, mbuo cingx daaih haih yiem. Mbuo hnangv haaix yiem, hnangv haaix yiem ih hnoi, bungx nqoi loz-hnoi nyei jauv, maiv dungx ba'laqc jiex jiex njang hnoi nyei sic, mangc jienv ih hnoi yiem. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo.